yang pertama, bulan Dzulhijjah, salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah selain daripada bulan Ramadan. Ada 4 bulan yang disebut di dalam Al-Quran, juga disebut oleh Rasulullah SAW dengan sebutan Asyhurul Hurum, bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, yakni bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, bulan Muharram, dan bulan Rajab. Di hari ini kita memasuki hari yang pertama, bulan Dzulhijjah, dan mayoritas ulama mengatakan ada 10 malam yang paling istimewa di antara semua malam dalam satu tahun, yaitu 10 malam yang pertama bulan Dzulhijjah. Itu yang disebut oleh Allah di dalam firman-Nya surat Al-Fajr, wal fajri wal layalin ashr wasyafa'i wal watr. Demi Allah yang menciptakan fajar, demi Allah yang menciptakan 10 malam, demi Allah yang menciptakan bilangan genap, dan demi Allah yang menciptakan bilangan ganjil. Di sini para ulama berbeda pendapat mengenai 10 malam, bilangan genap, dan bilangan ganjil. Ada 3 pendapat. Yang paling besar, pendapat yang pertama, yang dimaksud 10 malam adalah 10 malam yang pertama bulan Dzulhijjah. Pendapat yang kedua, 10 malam itu adalah 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan. Pendapat yang ketiga, 10 malam itu adalah 10 malam yang pertama bulan Muharram. Dari ketiga pendapat ini, yang paling unggul, yang paling kuat adalah pendapat yang pertama. Malam 10 malam yang disebut di dalam surat Al-Fajr ini yang istimewa di antara semua malam dalam satu tahun, itu pendapat yang pertama, yaitu 10 malam yang pertama bulan Dzulhijjah. Ini berdasarkan riwayat hadis Nabi, riwayat Imam Ahmad, Imam An-Nasai. Innal asra asrul adha wa innal witra yaumu arafah wa innal syaf'a yaumun nahar. Setuhune 10 dina iku 10 dina wulan Dzulhijjah, asrul Dzulhijjah. Setuhune ganjil itu hari Arafah, setuhune genap itu hari Qur. Jadi ini jelas kata-kata walayalin asr itu adalah 10 hari yang pertama. Ditunjang satu hadis yang lain lagi, riwayat Imam Tirmidzi, Imam Ibnu Majah, Imam Al-Baihaqi. Nabi pernah menyampaikan, ma min ayyamin ahabbu ilallahi ayyuta'abbada lahu fiha min asri Dzulhijjah. Tidak ada hari-hari yang paling dicintai oleh Allah di mana pada hari itu Allah disembah, yaitu selain daripada 10 hari yang pertama Dzulhijjah. Ya'dilu siyamu kulli yaumin siyama sanatin. Puasa tiap-tiap hari di 10 hari yang pertama itu nilainya seperti puasa selama 1 tahun. Wa qiyamu kulli lailatin minha qiyama lailatul qadri. Dan menghidup-hidupkan malam-malamnya itu seperti menghidupkan malam-malam Lailatul Qadar. Jadi niki panjenengan nek Ramadan Lailatul Qadar sepisan. Dan itu tidak jelas kapan. Yang terpenting ada di dalam Ramadan.
Bisa di awal, bisa di pertengahan, bisa di akhir. Tapi kalau Dzulhijjah ini jelas 10 malam yang pertama semuanya nilainya seperti Lailatul Qadar bagi mereka yang mau menghidup-hidup. Minimal dikatakan menghidupkan malam Lailatul Qadar adalah dengan melaksanakan sholat maghrib berjamaah, sholat isya berjamaah, dan Anda punya azam, punya niat subuh akan melakukan sholat berjamaah, sudah Anda dikatakan qiyamul lail, Lailatul Qadar. Itu mudah-mudahan kita diberi kesempatan bertemu dengan bulan yang agung, bulan haji, bulan yang mulia. 10 hari lagi yang pertama ini semoga diiringi pertemuan kita pada pagi hari di tempat yang diberkahi di Masjid Subulas Salam wonten Kertajaya, Surabaya. Muga-muga dipun barengi Allah paring sepura dhateng dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah. Diiringi semoga selalu dilimpahi berkah-berkah dari para aulia-Nya, dan semoga kelak kita juga diberikan izin oleh Allah untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberikan oleh Allah tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah. Pemimpin kita semoga selalu diberikan hidayah, diberikan kekuatan, diberikan ketabahan, diberikan kesabaran oleh Allah, jadi pemimpin-pemimpin yang adil, bijaksana, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri yang teramat sangat kita cintai ini, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah, jadikan negeri yang aman, tenang, tentram, makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Lantunan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rasulullah sallallahu amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah Masjid Subulas Salam yang dirahmati oleh Allah, lanjutkan pembahasan kita kitab Al-Hikam. Sekarang sampai pada pasal yang ke-9. Kemarin pasal yang ke-8. Ada 293 pasal. Kitab Hikam ini ada 293. Dan nanti ditutup munajat beliau Syekh Wadul Kitab Syekh Tajuddin Ahmad bin Athilah dengan 42 macam munajat. Sekarang kita sampai pada pasal yang ke-9. Kemarin pasal yang ke-8 kita membahas tentang masalah ma'rifatullah yang dialami oleh seorang hamba itu semata-mata anugerah dan pemberian Allah, bukan karena ilmu, bukan karena amal, bukan karena usaha yang panjenengan lampahi. Seandainya Anda dibukakan jalan makrifat kepada Allah, jadi semua keberhasilan yang kita dapat itu bukan karena ilmu, bukan karena amal, bukan karena usaha, tapi semata-mata pemberian Allah. Sampai dikei sehat, dikei selamat, dikei sugih, dikei mati, itu anugerah. Bukan karena sampai rajin olahraga, rajin belajar, rajin bekerja, tidak.
Kalau itu yang kamu anggap, semua wong rajin olahraga niku sehat kabeh. Buktine ya akeh sing lara. Nggih. Nggih. Ya wong sing rajin nyambut gawe sugih kabeh ngono ta. Mboten pinten-pinten wong nyambut gawe esuk sampe pendak esuk ya pancet ae. Nggih. Nek anjene pinter niku teko belajar pinten-pinten. Wong belajar niku ya ana sing goblok ae. Mboten pinter. Terkadang kadek belajar guru tok denguk-denguk ora dikei pin. Gak tau olahraga esuk ya ngaji sembahyang wiritan. Ya tetep seger wek. Lho dadi sehat, sugih, pinter, kuat dan semuanya keberhasilan. Jangan dikait-kaitkan dengan ilmu, amal dan usaha. Ilmu, amal, usaha itu adalah cara kita agar diberikan keberhasilan oleh, bukan usaha itu yang membuat kita berhasil. Allah yang memutuskan. Termasuk Allah membukakan hijab-hijab kepada kita sehingga bisa melihat, menyaksikan dan mengenal kepada Allah. Itu juga semata-mata fadl rahmat saking Allah. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Andai tidak ada rahmat Allah, tidak ada fadl Allah, niscaya kalian semua termasuk orang-orang yang merugi. Gak ono sing berhasil. Nah, karena itu ini harus kita pahami. Kita ini hanya mengajukan permohonan lewat ngaji, lewat sembahyang, lewat wiritan, lewat usaha agar Allah itu berkenan meluluskan hajat kita. Bukan setelah hajat kita berhasil karena amal kita, karena upaya kita, tidak. Sebaik apapun upaya kamu, kalau Allah tidak mau, tetap tidak akan terjadi. Allah yang memutuskan. Kita hanya jadi tidak ada satupun amal, tidak ada satupun ilmu yang bisa membawa kamu menuntun sampai makrifat kepada Allah. Tidak ada. Dibukakan pintu makrifat semata-mata anugerah pemberian secara cuma-cuma dari Allah. Sekarang kita menginjak ke pasal yang ke-9. Tanawwa'at ajnasul a'mali litanawu'i waridatil ahwal. Kondisi ahwal itu sangat menentukan akmal. Kondisi batin itu menentukan kondisi lahir. Jadi ahwal itu kondisi batin, akmal itu kondisi lahir, amal perbuatan. Nah, jadi kalau batiniah kita ini baik, amal kita tentu baik. Kalau batiniah kita ini buruk, tentu saja amal kita juga buruk. Nah, karena itu wajib bagi kita orang mukmin dari waktu ke waktu setiap saat terus memperbaiki dan memperbagus kondisi batiniah kita daripada kita fokus memperbaiki dan memperbagus kondisi lahiriah kita. Karena batiniah ini akan menentukan kondisi amalia kita. Kalau batin ini bagus, amalia anggota jasmani kita niscaya juga akan bagus. Tanawwa'at ajnasul akmal. Tanawwa'at dadi werna-werna, macem-macem. Apa ajnasul akmali, pira-pira jenise, pira-pira amal. Amal niku apa kok macem-macem. Niki nek dibalekno nang kene warit, ana wong niku terkadang seneng ambek ngaji. Ana wong niku seneng ambek sembahyang bengi. Ana wong seneng maca Quran, liyane gak tak seneng.
Lho niki macam-macam. Ya karena warid yang diberikan Allah itu warid seneng ngaji, seneng wiritan, seneng poso, seneng sembahyang bengi. Nah, Allah ngekei warid bergantung kondisi hati kamu. Jadi kalau ingin Allah menurunkan warid itu pemberian kebaikan dari Allah yang ditaruh di dalam hati kamu. Warid itu perkara sing teko nek jare cara luke niku bayaran. Nggih, upah. Lek sampean gelem terus ndandani ngapiki atimu, Allah bakal ngekei bayaran. Bayaran niku arane warid. Penggawean niku arane wirid. Dadi ana wirid metu warid. Lek gak ana wirid, aja arep-arep sampean oleh warid. Kerja enggak kok arep-arep bayar. Falaula waridun maka nawirdun. Nggih ande warid iku nggih mboten wonten wirid ya gak ono. Wirid iku lek gak ono warid ya gak ono. Niki dua hal yang saling berkaitan. Jadi Anda ada kerja, ada usaha, ya ada nggih hasil. Wong warid niku hasil. Nah, warid iku peweweh nggih sangka Gusti Allah dilebokno nang ati sampean. Nggih. Lah, warid iki teko lek sampean ati niki nggih sampean berseni sangka sifat-sifat sing elek. Hasud, medit, riya, hubud dunya, suudon, nggih, mersulo, ngurang-nguringan, males dan seterusnya. Niku lek sampean terus berusaha ndandani batinia sampean, Allah ngekei nggih ongkos iki lho kan tak kei jret. Lah Allah ngekei bayaran tergantung kerja sampean, berseni hatimu. Terkadang Allah niku ngekei engkon tak kei sregep jamaahmu. Nggih, tapi tangi bengine rada ares-aresen. Nggih. Engkon tak kei seneng maca Quran. Nggih. Ambek selawat gak. Lho ana sing dikek ana sing seneng kabeh. Nggih, saking bersine. Dikeki akeh, wong kerjane akeh nggih. Bayarane nggih yo seneng alis sembahyang bengi, yo seneng selawatan, yo seneng ngaji, yo seneng maca Quran, yo seneng jamaah. Ya kaya wong mangan niku lho. Wong mangan niku lak ana sing dikeki sembarang karo doyan ya, sing lemu-lemu niku nggih. Sing lemu-lemu niku. Mangan mawon cocok, ana sing gak cocokan. Cocoke mek rawon tok ae. Ana sing cocoke lodhe liyane ku gak. Ana sing lho niki kan sesuai kondisi dohir. Ini dohir panganane senengane lungguh kono, senengane dolen nang kono, selerae nang gunung, aras-aras senang pantai nggih ya. Wong selerae. Lah niki Allah sing ngekeki. Apa sih kok macam-macam? Nggih, kan ana sing senengane sapa warung nang masjid aras-arasen nggih. Ana senengane sapa masjid. Nggih, ana senengane nang pos kamling ae nggih. Kagelem kan macam-macam niki dohir. Nggih, ayo kita bahas ini batin. Jadi tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil akhwal. Amal perbuatan itu jenisnya bermacam-macam, penyebabnya litanawwu'i waridatil akhwali krana macem-maceme pira-pira warid kang teka ing dalem hal atau batin sampean. Allah ngekei warid itu boten sembarang dikekno lho nggih. Diberikan bagi orang yang berusaha membersihkan, memperbaiki, memperbagus batin. Warid itu anugerah Allah. Dikekno mek wong pilihan sing gelem nggih berseni atine. Ingat, Allah yang dilihat, ya, tempat Allah melihat seorang hamba itu bukan dilihat fisiknya, bukan dilihat hartanya, gantenge, kuninge, gedene awake, gethote lemuwe, mboten niku sing didelok. Sing didelok Allah iku sak pira
isine atimu niku sifat-sifat sing apik. Ini sing ditingali Allah niku ati, mboten fisik. Sedangkan fisik ini sing dilihat menungso. Nek Allah sing didelok batin. Niku dawuhe Allah, dawuhe Kanjeng Nabi sing diriwayatno Imam Muslim, innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah itu tidak melihat dohirmu, jasmanimu, ragamu. Wala ila suwarikum, gak delok dohirmu. Wala ila ajsamikum, tidak melihat jasmanimu. Mboten delok rupamu, mboten delok warna kulitmu. Akan tetapi yang dilihat oleh Allah adalah hati kamu. Hati dhisik terus wa a'malikum, dan amal perbuatan. Nek ati niku apik, amale apik. Nek ati niku elek, amale niku diterangno Nabi riwayat hadis riwayat Imam Bukhari Muslim, inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluha sa'iru amali wa idza fasadat fasada sa'iru amali ala wahyal qalbu. Sesungguhnya di dalam jasad manusia itu ada segumpal daging. Kalau segumpal daging itu baik, semuanya ikut baik. Tapi kalau segumpal daging itu rusak, jelek, maka semuanya ikut rusak, ikut jelek. Apa itu? Allah, ingatlah, itu adalah al-qalbu, yang namanya karena itu menata batin itu jauh lebih penting daripada menata lahir kita. Lah menungso iku sing akeh gopo karo awake, sing dibraini niku njogoi. Padahal jopo masih sampean poles ya apa lek njeluke remek ya tetep balik remek. Tapi lek sing sampean poles iku jerone, jopo masih mboten dipoles, akan mengeluarkan sinar dari dalam keluar metu tenggene wajah, tenggene awak niki ngenur. Nah niki arane. Mula sampean aja gopo karo nata lahiriah. Lahiriah iku ya penting, Cak. Nggih syariat iku penting, tapi ana sing luwih penting. Hakikat niki sampean tata niate, ilmune, ikhlase, khusyuke, sing dipangan, sing disandang, sing dilebokno nang jero awak niku sing niki sing penting. Ojo klambine tok ae, masjide diapiki, jerone gak ana kegiatan. Dudu iku masih masjidmu reot. Nggih, masjidmu niku elek, kuno, tapi nduk kono serem nggih. Nggih, nduk kono urip siar. Kegiatan ndak ana kosong sakniki dulu masjid api-api gembokan kabeh. Ana acara putih. Sowong kabeh. Zaman biyen masjid elek-elek serem terus ya. Tiap saat, tiap waktu. Lho sing dijaluk Allah iku esensinya, Bung. Bukan kulitnya, isine. Masih cilik masjid, tapi kegiatannya full. Niku sing disenengi pangeran. Nah, masjidnya gede karena sing isine iku tanda-tanda dilungkas masjid usaha niku api-apian. Tapi ngaji gak ono. Lho ngaji niku nomor 1. Sebab nyawae masjid niku ilmu. Ibadah niku mboten sah lek gak ono ilmune. Ilmu bisa terjadi meski tanpa amal. Ilmu bisa memberikan manfaat mesti tidak diamal. Tapi kalau amal tidak akan bisa ada tanpa ada ilmu. Karena ilmu ini akar. Amal ini cabang nggak akan ada kalau tidak ada akar. Dan amal ini tidak akan bermanfaat kalau tidak ada ilmu. Loh, niku ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Semua orang yang beramal tanpa dilandasi ilmu, semua amalnya ditolak alias tidak diterima. Jadi sampean kudu fokus dadani jero.
Sifat-sifat sing elek niku lho sampean ajar nafsumu. Sampean perangi, ojo diturut nafsune. Yo apa carane ngajar, Gus? Sampean perhatekno sing diperintah pangeran, ojo bleset. Sing dilarang pangeran berusaha dengan keras sampean tinggalkan. Sampean jauhi sing jejeg. Nggih, engko nek wis atimu ku bersih, nah niki nggih, sampeyan dikei bayaran kali Allah, atimu dikei warid. Warid iku pewewe, kamu akan diberikan cinta, ngerasa enak ngaji, ngerasa enak wiritan, tergantung sampeyan. Lek sing sampeyan berseni nang jero ati sampeyan iku semua penyakit ilang, resik sampeyan dikei seneng sembarang kali. Yo enak sembahyang bengi, yo enak poso, yo enak maca Quran, yo sregep jamaah, yo sregep selawatan, sregep ngaji, semuanya akan baik. Lek sampean sing apik mek siji yo dikeki siji. Nek apik loro yo dikeki. Pokok warid iku dikekno nang ngene wong-wong sing gelem duwe wirid, duwe pekerjaan menghilangkan sifat-sifat buruk. Napa niku merangi nafsu? Kedua, napa niku berusaha selalu cinta dan cinta kepada Allah, mendahulukan Allah di atas kepentingan-kepentingan selain niku disikno. Kok sampean dikei warid. Jadi macam-macame modele wong amal anggota dohir iku krana isine batin niku ya macem-macem. Ada. Nah, krana nggih isine batin iku ya macam-macam sehingga ngetokno amal sing macam-macam. Maka posisi batin ini menentukan posisi lahir, akhwal menentukan posisi amal. Ada. Kalau batinnya baik, maka lahirnya juga baik. Kalau batinnya jelek, maka batinnya juga kayak gitu. Kita nawaat ajnasul a'mali litanawu'i waridatil akhwal. Amal perbuatan itu jenisnya bermacam-macam karena warid yang masuk pada khalia kita juga bermacam-macam. Jadi gak usah heran. Kaya omangan niku ana sing selera rawon, aja dilokno. Oh niku rawon gak enak, sing enak iku pecel. Ora iso. Nggih, mangane kan terkadang ana wong senengan selawat terus. Nggih, maca Quran gak tapek. Ono senengane ngaji terus. Sembahyang bengi gak tapek, posoe gak tapek. Tapi sing sip niku sembarang kalir doyan. Niku enak. Nggih, ana pecel ya pecel. Ana lodeh ya lodeh, rawon ya rawon, soto ya soto. Nggih, pokok sembarang alir mel niku sebab panganan niku enak, nikmat. Nah niki wong sing wis mampu membersihkan seluruh penyakit-penyakit atau sifat-sifat buruk, perilaku-perilaku buruk nggih dalam dirinya. Nah, ini tugas kita adalah terus dari waktu ke waktu lakukan perbaikan, lakukan usaha upaya-upaya untuk memperbagus batiniah kita. Ya napa sih Nabi dungane ngeten ae. Nabi dungane ngeten, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati sholihatan. Ya Allah, jadikan batiniah saya lebih baik daripada lahiriah saya. Dan ya Allah, jadikan lahiriah saya lahiriah yang baik loh. Jaluk batin dhisik diapiki. Terus baru jaluk lahir. Lah sampean mboten ya Allah. Sampean kei kula ngeten, kula sabar kula ngeten, kei ngeten. Kliru cah. Lah batinmu gak kon tata. Lah masih kon njaluk ya apa ae? Ya Allah sampeyan lebokno surga. Terus sampeyan durung sembahyang. Durung ngaji, durung wiritan,
njaluk bayaran iku lho. Mestine kan njaluk ngeten, ya Allah, jenengan sukani kula saged njaga sembahyang 5 waktu, sampeyan paringi kekuatan kula saged istiqomah jamaah ya Allah, saged maca ali selawat. Engko terus ditutup, ya Allah, jauhkan saya dari api neraka, masukkan saya ke dalam surga. Mboten wong sakniki ndonga, ya Allah sampeyan lebokno kula teng swarga. Sampeyan lebok. Kapan kon usaha ora njaluk swarga niku? Gratisan ngono ta? Oh, niku ana ongkose ya. Iku lho njaluk ditetepno dhisik. Posomu, sembayangmu, jamaahmu, wiritanmu, baru njaluk bayaran. Nah, niki dungane Nabi, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati sholihatan. Ya Allah, jadikan batiniah saya lebih baik daripada lahiriah saya. Dan ya Allah, jadikan lahiriah saya lahiriah yang baik. Jaluk ati sing apik, kemudian jaluk lahir sing disikno. Batin niku batin luwih penting, batin luwih utama, batin luwih menentukan kondisi lahir. Mane hati-hati nglebokno panganan nang jero weteng. Nggih, ojo sembrono, masih kon sembuayang bathukmu sampai tepos, dengkulmu ali poso sampai krempeng. Lek panganan sing kon lebokno niki barang haram. Nggih, niku mboten dadekno sampean slamet. Jungkrakno sampean teng neraka. Sampeyan sembahyang tapi sing dipangan duit anak yatim, duit korupsi, duit ngani ngoyo. Niku mangan geni neraka sampeyan. Nggih, lho niki jangan mudah memasukkan sesuatu. Nggih, wala Allah hadise. Nggih, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram, maka neraka adalah tempat yang layak bagi di. Nomor 1 niku upayakan golek rezeki sing halal. Ya napa sih jari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku dawuh ngeten. Al khairu fi khamsati khisalin. Kebaikan itu ada di dalam 5 perkara. Ghinan nafsi, hati yang selalu merasa kaya, merasa cukup, kaya hati, bukan kaya harta. Sampeyan niku dikeki piro ae gak ono cukupe. Wong sugih lon sing ngentekno dhuwit negara sing tak dum-duman niku dhuwit wong sugih-sugih niku. Nggih, donya niki sedih. Sing dipluputu niku melarat-melarat ambek wong sugih-sugih. Kayak dijempuk corona, nggih. Duwike cek met. Ya. Wong cilik-cilik digawe korban. Digawe kelinci percobaan. Sing dikekno arek-arek niki nggih sing gawe coba-coba nggih sing dikekno. Ya Allah. Wong melarat niki. Nggih, tapi gak apa-apa enak dianiaya timbangane ngani ngoyo. Slamet. Nggih. Jadi iki lho, duwe ati sing ngrasa cukup dengan apapun pemberian Allah. Merasa kaya, gak butuh karo makhluk, mek butuh kali Allah. Aku duwe Allah sing mau sugih. Ngoten. Iku kaapian niku nang ngene qanaah. Sampeyan duwe sifat qanaah niku sih. Nomor 2 nggih, watarkul adza, menahan diri dari menyakiti, mengganggu, merugikan orang lain. Wis urip niki urip kok nggih 5 niki, nek sampean nggih 5 niki slamet. Merasa cukup. Yang kedua, tidak mengganggu, tidak merugikan orang. Yang ketiga, wakasbul halal, nyambut gawe golek rezeki sing halal. Yang keempat, watakwa, kerjakan perintah Allah, tinggalkan larangan Allah. Karena apapun yang diperintah Allah itu membawa kebaikan buat kamu. Apapun yang dilarang Allah itu membawa kehancuran buat. Yang kelima, wasiqqa wal yaqinu billahi azza wajalla. Percaya dan yakin nggih dengan napa? Ketetapan pilihan dan keputusan Allah. Percaya. Ati niki sing digendoli mek Allah. Ati niki sing disandari mek Allah. Ati sing digantungi mek Allah. Ati sing diandalno mek Gusti niku selamat.
Tapi lek sampean gendolan ambek sak liyane Allah, pasti kecewa, pasti gagal. Nggih, akan berhasil. Ma tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbika wa ma tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Nggih. Tidak akan berhenti apa yang kamu cari kalau kamu selalu bergantung kepada Tuhanmu. Dan tidak akan mudah apa yang kamu cari terwujud. Gak akan mudah. Walaupun itu mudah kalau kamu selalu bergantung pada diri kamu. Karena itu kalau ingin semua hajat kita, semua urusan kita ini terwujud, selalu bergantung, bersandar, selalu mengandalkanlah kamu kepada Allah. Ini keapian iki nang ngene 5. Nggih. Qanaah, sugihati. Nggih, nomor 2 ojo ganggu wong. Nomor 3 golek rezeki sing halal. 4 takwa, ngerjakno perintah, ngedohi larangan. Yang kelima percaya penuh kepada Allah. Jangan meragukan janji Allah, jangan meragukan ancaman. Sebab ana hadis qudsi muni ngeten. Tengene kitab nggih Qami Utuwiyan, tengene kitab Al-Mawaqid Al-Usfuriyah. Hadis qudsi niki muni ngeten, ya ibna Adam, laulaki tani yaumal qiyamati wa ma'aka hasanatu misli ahlil ardi lam aqbal minka hatta tusaddiquni biwa'di wa wa'idi. Menungso, apabila kamu bertemu saya nanti pada hari kiamat untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatan dan kamu menghadap saya dengan membawa kebaikan seluruh penduduk bumi, wa ma'aka hasanatu misli ahlil ardi, keapian sampean sakai penduduk bumi, sampean gawa ngedep nang penge, lam akbal minka, aku tidak akan terima amal kebaikan kamu, hatta tusaddiquni, sehingga kamu membenarkan janji saya, wa wa'idi, dan ancaman saya. Jadi lek sampean mamang kali janjine pangeran, nggih sampean lak mamang mau dijanjeni Allah, kerjakno perintahku slamet kon, ramekno omahku slamet, sampean mamang. Gak percaya karo corona, percaya karo sing ngomong napa. Cuma ajur kabeh men, nggih ajur amalmu rusak. Sampeyan lak mamang ambek pangeran. Wong Allah wis kandha. Iku omahku, sapa sing mlebu omahku slamet, gak ono napa. Nabi lak wis kandha. Nabi niki kandha, lau nazala minas sama'i narun min narin melama naja illa ahlul masajid. Andai Allah menurunkan api dari api neraka, nggih, dari langit didukno nang bumi, niscaya tidak ada orang satupun yang bisa selamat illa ahlul masajid, kecuali orang yang ada di dalam sampean gak percaya wis usume corona prei absen nang masjid, masih amalmu nggih salam dawuh nggih iku sampean gorono janjine pangeran, sampean gorono ancamane pangeran, wis gak apa-apa engko ae aku lek wis aman aku tak ibadah lho. Kon niku lho ta meniku urip apa enggak kan kok iso engkak niku lho. Sampeyan iki urip iku nggih sin dikongkon golek sangune mati. Lek sampeyan kok sampeyan berarti gak wedi, sampeyan gak ngrungokno pangeran, sampeyan tiap waktu dikongkon napa eling mati. Takon gak golek sangu ta. Kok muni engko nek wis corona ilang lho iku setan niku. Jadi kayak begitu. Anda masih amal kamu banyak tapi tidak membenarkan janji Allah, tidak membenarkan ancaman Allah, maka amal baikmu semuanya tidak akan diterima oleh. Jadi ojo sampai gorono janjine Allah, ojo sampai gorono ancamane Gusti Allah. Nggih. Nah itu muga-muga nggih, muga bulan Dzulhijjah niki menjadi bulan Allah memberikan perubahan, memberikan perbaikan kepada kita, bukan perbaikan lahiriah, tapi perbaikan batiniah kita. Allah memberikan pertolongan kepada kita, sehingga kita lebih mementingkan
lebih mengutamakan, lebih mengedepankan menata batiniah kita ketimbang menata lahiriah. Karena lahiriah kita ini tergantung bagaimana kita menata batiniah kita. Sampeyan toto sing dipangan, sampeyan toto nggih, ikhlas sampeyan, niat sampeyan apa-apa iku niate termasuk kurban. Duduk sapimu sing gedhe kiriman teko Jerman mboten niku sing didelok pangeran. Wah, iku kurbane sapine gedhe teko Jerman niku ya. Mboten niku sing didelok Allah iku niatmu apa kurban niku. Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhut taqwa min Allah. Mboten delok daginge kurbanmu, mboten delok akeh getene kurban, sing didelok sak pira tingkat imanmu, tingkat takwamu ketika kamu menyembelih binatang Nah, niki sing didelok esensi niat. Ngoten lho, sampe nek niate teng mriki niku bener, senajan titik niku manfaati nang sampean. Tapi lek niate mboten bener, senajan amale ketok akeh, niku satu pun tidak akan memberikan manfaat kepada niki penting. Jadi batin niku terus ditoto, dibersihani saka penyakit-penyakit batin. Ya, hasud, ana wong oleh nikmat gak seneng niku penyakit niku. Sampeyan medhit, sampeyan males suudon, senengane goleki salahe wong, ngrasa apik, ngrasa luwih hebat, ngrasa luwih kuat ketimbang niku penyakit niku ilang ngono. Nggih, muga-muga lahiriah kita juga diperbaiki oleh mudah-mudahan nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana bilana Allahumma ansur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata Sayyidina
ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimis salati wa dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa li walidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi najjina minal qaumidh dhalimin. Rabbi najjina minal qaumidh dhalimin. Rabbi najjina minal qaumidh dhalimin. Allahumma qfina syarrad dhalimin. Allahumma qfina syarrad dhalimin. Allahumma qfina syarrad dhalimin bi rahmatika wa judika karamika ya arham. Rabbi adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsiran. Ala rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As-suriyah barakati ya subhanallahi ya Allah walahul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum